O kwtal molni jorao, kwtal jora bai baksa himwi tongnairok, jephruo nokni thuyamni ongkhor kheno, ongkhorwi mukumui tang kheno besino twi manthogwi tongo. Jethani twi nwngnani bagwi fridge khuluk kheno twi manthogwi tongo. A jorao hani bwsarok, ha bai twi no twidulwi tongnairok, habar twibar bai tongnairok, bolong halong bai tongnairok, tabukbo o twino manani bagwi sakni kolom twi sokokma ulono mannani nangkho ha bisingni twi. Nokhani twi kwlaiwi phainani jeswk hachal wngo, aboni slaibo teibo kuthuk wngo ha bisingni twino kariwi nwngnani. Abo haino jwngjalno twilainai tabukbo langmano mwthanglai tongkho Hejamara blockni bisingo khopjaknai Kambuksorani Mohonpara. O kamini takhuk bukhukrok umor chakra wngsugwi thangmani yagulobo gola bai twi khebwi hacham kuchuk kuchuk waisa lelao, waisa himo yapri yani yatham semani ulo haino hai tei waisa ma bathago khaino twi khogwinai langmano mwthangna bagwi, nukhungno naithok rwna bagwi, bemar rok bai katinani bagwi, tai nogo kwthang tongnani bagwi twino omswk khe naharlai tektono khorogo horwi himlaima tongbaikho. O kwtal jorao bo tumungno kwtal jorani mangpili omo hai hinkhe o jorano kwtal jora hwna da kwlai chini Tipra lukurok? Obono swngmung kotor tabuk. Hejamara RD block bai khopjak Kambuksora amchaini Mohonbari kamio takhuk bukhuk songrokni o jwngjalno nugwi kha da yokna hapangni abobo swngmung. Swngmung kwbangma twilaino pojano, dukhuno, tektono langao horwi langmano mwthanglai tonglaijao o kamini lukurok. Sokphaiyako twini mungsabo koil hai manwi sokphaiyako tabuk buini yang sogwi tongmani hai supply tai pai twi sokogwi manyakho ha bisingni rang hajar hajar swbaiwi motor paiwi tabukbo twi sokogwi manyakho o hani bwsa lukurok. Haste hapangsong tumungno borokni obo hai hani bwsa wngmani yagulobo hani twino sokogwi nwngnani aswk tekto nugwi tongwi khairok kha hinkhe, haiya khe ba hapangni phasingtwi 2022 ni bisingono nok brum brum twi rwnani hwnwi saklai tongmani no kok bai baksa samung supung khe borok ba mada manjano, buphuru manjano hwnwi nasingmangno laikha bisi kwbangma bisi. O kwbangma bisi o chakra songrok, o takhuk Sochin song hai okra umor chakra wngwi thangjak lukurok o haphangni saklaijak sepsapno bo mana manno, abo bo swngmungno kasaui tongjak. Phiyaba haste haphangno karwi tai sabole mansinai hwnwi tabukbo nasinglai tongo. Hejamara block ni bisingo khopjaknai Mohonbari kamini chukjaya lukurok. Nini mung kisa sagra di. Ani mung Kiran Mala. Kami? Mohonbari. Mohonbari. Block ke Hejamara. Hejamara. Je nini bwrwichwkno naiwi hacham aswk kuchuk, bahai khe haima kha nwng oro? Paijak hwnwi la phai se nang tongo hwnkhe ba, twi bo maya hwnkhe ba ma nang bwle. Watwi ni jora rok khe kai de man? Latha thung thung ma kanai abo ba. Tamo hai ba tai nungya tong maya ba. Ge swkang rok khe nong rok supply ni twi phai tong mani hai se bwle na? Hwnkhe supply ni twi phai ma cha phai phaliya hwnkhe. Tabuk norok sabono kwchana muchung? Sabono kwchana muchung nani. Botomani sorkarno tamo kwchana muchung? Iko twi ni bagwi ta. Twi. Tatari rwjak thung. Sujug subida. Mai mungsa phang twi se ma nungnai bwle. Nongro belai no twi ni biyal kuk na. Biyal. Hai, chini deha rok nai nai di bo twi kwrwi ni bagwi ri chum rok nai nai di bo twi. Suna twi si kwrwi hwnwi tamo khe suna ba. Ani ma tonglai jata tamo hwnwi. Tei bo chum rok phano bo jaga kwrwi hwnkhe oro ma tongnai bwle twi ma nungya phano. Hwnkhe twi kwrwi hwnba khe ba ei bo thumui rogo jono kisa kisa baglai rok thong chajruk. Na ma tukui haino ma tonglai kha. Sal bwswk wngkha norok twi rok ma nungya wng tongmani? Chwng twi ma nungya, ma nungya, manya wngmani 1.5 bosor. 1.5 bosor. Oh. Kosto khe choli tong ta. Hwnkhe oro ni twi khe nwngna man norok? Obono nwng tongo. Hwnkhe je supply ni twi maya wngmani tabuk bwswk koi din rok wng tongkha tang bai? Der bosor cholikha, koi din mai tongliya, der bosor no wngkha. Sal, der bosor. Der bosor wngkha. Keborok da phai naiphaikha o supply rokno? Naiphaiya, naiphainai kwrwi, naiphainai kwrwi. Naiphainai kwrwi. Khe nongni bwkhaktwi nwng nok sabno koina muchung? Tatari omtwi jai jai khai supply sramwi twi khartung. Chwngbo bokno koina muchung ta sorkar rokno no. Chwngno kisa twi rok kisa subida kai ridi hinwi. Koina muchung ta chwng. Der bosor chwng moto wngkha hwnkhe chwng mana muchung ya kwrwi. Soi moto bo ma tukuya. Hambai. Je nong oro sal bwswk wngkha twi maya twi manjajaya wng tongmani. Twi maya wng tongmani eko bosor derek moto wng tongkha. Bosor derek. Current bill to chwng abo borok to phai phai no wngkha phaio. Hwnkhe mane chwng kisa misa thumbui 4000 moto rilai gra kha. 4000 moto riwi, tarpore khai twibo maliya hwnkhe chwng jotono thumbui current bill no rina buto twi se maya hwnkhe ang saichung to ri manya. Abo to pal ni kok ble. Abo khe current bill ni bagwi da nor twi maya wng tongkha? Current bill ni bagwi ya. Twi rohokai, kok hwnkhe tamle hinba aro pipe rogo hamya koto kisu hwnkhe kai yar moddhe o piyasa rok to borok to china je bill rimani machine hoite no borok to twi tlang thang kasui narwk twi. Hwnkhe chini yang twi se sokoi ya. Yang lalai riya. Khe omtwi hai khe iko tabuk to kwchangma somoi hai tongo twrwk twrwk. Kwchangma somoi rogo khe nong oro twi rok da manthok aphuru? Ekdom twi hinwi kwchwk kwrwi abo ma tukuya pha ma tongnai tobo nwngnani bagwi ma daron ma khaikha. Tabwswk jora twi maya sal bwswk kai tongkha? Sal bwswk iko naidi ta bosor derek wng tongkha. Bosor derek. Khe nong oro bwswk nukhung rok tong? 10 poribar. 10 poribar. Jotono o kua kaisa o no norok? Kaisa o no choli. Chwrai khonai bo da oro phai tukulai? Twi khe bo maso bisi rang kur? Twi hingkha khe iko doron na Phalgun. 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 Aphuru khe twi maliya wngkha. Aphuru khe twi manmaliya. Je bortomani sorkar rokno norok tamo koina muchung, tamo kwchana muchung? Je tak bortomani sorkar no bo au hingkhe chwng muchung osubida twi ni somode wng tongmani thakya. Obo thakya chwngno tei kisa subida khai rima kha ba. Ang chajago ta chwngbo. Twi hingkai jotono abo mai masa thung machaya thung twi wngkha. Jotono dorkar tongo. Mui bukcha chana phano, mai kubu chana phano, jesa phano mungsa khai chana bo twi no mungsa nango. Jesa kaisa twi chwngno kisa khanai di hingkai chwng twi risi maya hingkai. Abo chini ekta wngo. Nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe wngkha Sosi Debbarma. Sosi Debbarma. O kamini bumung? Mohonbari. Village? Village hwnkhe Kamuksora. Block? Block hwnkhe Hejamara block. Hambai. Kok Tripura ni koktwma thumnai Sanam Debbarmani report, Kok Tripura.